machiegni mesamaroche tuke. Golo mar jatugo Elias Sieche e dakika mar 43 okonyo klab mar Mathare leo klab mar KCB gol 1-0 e tuke adhula lig maduong' e pacho ka. Mathare United oidho nyaka e thuolo mar 6 tok loch ka KCB nitiere e thuolo mar 3. Zima mzima Lizi yule Herit Mungai atariza. Walikuwa wanachezeana 1-2 John Nyawir Jr. akiwa na mwenzake Herit Mungai atariza. Anaicheza Elias Sieche. Uzoefu unalipa. Ni Elias Sieche Seka. Alifunga mechi yao ya kwanza Mathare United. Anafunga tena na hao wanakata mauno sasa. Ni 1, 2, 3 kisha wanacheza dance yao. Ni ubora wake Elias Sieche Seka. Ameonyesha uwezo wake na mpira ulio